ka maano, maset lang. Di ba masimple lang? Para lang pero hindi. Natatakot ako. Sige na. Sige, hindi man yan, gano'n. Baby! Ay, kiss you. Yan o. Ayun, tama na. Ha? Puro ni anak ko ano, tinain niya. Ayaw kong, ay! Hindi ka masimplang. Sige na. Sige na. Hindi man din ganun. Kung siya. Sa may talingan Hindi eh. ko na kay Sisi. Sige lang. What? Ay, i-up yung tail. I-up. Okay. Di ba? Mas masakay. Hoy, tama na yan! Nalhilo ako tulalo. Alam mo naman,